Baiklah, hadirin sekalian, selanjutnya dimasukkan lagi suara emas dari Koor Santo Arnoldus Janssen. Halo guys, bondia ba imi hotu, di'ak ka lae? Ohin loron ha'u iha parte Mota Ain, ami sei partisipa iha koru ba eventu ida iha liña fronteira ninian, hamutuk ho dioseze sira iha Timor, inklui dioseze Dili no dioseze Maliana, hamutuk ho dioseze sira iha Atambua, no mós parte Timor Osidentál ninian. No ha'u rasik hamutuk ho grupu rua, ami sei hala'o eventu ida-ne'e hamutuk ho grupu rua, inklui husi dioseze Maliana nian, maka grupu Arnoldus Janssen, maka ha'u rasik inklina iha laran, no mós grupu husi São Francisco ninian. Grupu koru ne'e, ami ida-idak iha ninia orsida iha bainhira iha eventu ne'e, sei iha múzika, sei iha hananu rua, inklui hananu obrigatóriu ida, no mós hananu ida ne'ebé maka eskolla rasik. Ini cewek-ceweknya, versi ceweknya seperti ini. Ini si cantik. Arnoldus Janssen? Yes! Inilah jalan perbatasan. Mak ne'e estrada fronteira husi Mota Ain ba iha Batukade'e, Timor-Leste. Agora iha ona liña atu hasai pasaporte. Passport check-in. So, kompetisaun sei hala'o iha nasaun postu fronteira Indonézia ninian. I'm the only one person who use pasaporte servisu. Oke, ami tama ona postu fronteira Indonézia ninian. Haree, fatin furak. Kolega sira, agora iha ne'ebá tiha ona. Fatin luan loos. So, ohin informasaun katak kompetisaun ida-ne'e, iha grupu 17 maka sei kompete, grupu koru 17. Temi katak iha husi Timor-Leste, dioseze rua, inklui Igreja Protestante ninian, iha grupu hamutuk, iha grupu hitu, no mós husi parte Indonézia ninian, se la sala iha grupu 10. Iha parte finál, kuaze ke hotu-hotu sei hala'o kompetisaun ne'e iha Atambua. So, ba babak pengisian ida-ne'e sei iha de'it postu fronteira Indonézia ninian iha Mota Ain. Oke, iha kolega sira balu iha ne'ebá tiha ona. So, hela de'it grupu balun iha kotuk ne'ebá. Pela primeira vez desde 2008, ha'u foin mak tama fali fronteira ida-ne'e. Ah, salah lagi. Selanjutnya, Kor Santu Arnoldus Jansen, persiapan backstage, Koru Nossa Senhora do Carmo Katedral Dili. Baiklah hadirin sekalian, selanjutnya dimasukkan lagi suara emas dari Kor Santu Arnoldus Jansen. Ya, mai ita fali medalla tanba Koru Santu Arnoldus Jansen. Persiapan Koru Nossa Senhora do Carmo Katedral Dili. Persiapan di backstage Kor Trilolok. Sedikit lagi, tangan sedikit. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Terima kasih. Tar, tar, imi hotu tiha. Tar. Ne'e mós Maliana hotu. Obrigadu, Vini. Belun sira, ami to'o ona iha fase finál nian. Ohin iha grupu 17 maka kompete ona iha koru ba loron ohin nian. So, husi selesaun ida-ne'e, na'in hitu maka sei pasa, atu bele hakat ba iha finál ne'ebé sei selebra, sei akontese iha 23 oin mai. So, obrigadu ba imi hotu nia akompaña hamutuk iha ha'u-nia vlog ida-ne'e. Ita sei hasoru malu fali iha vlog sira. Bye bye. Agora ami sai ona husi postu fronteira Mota-Ain, hakat ba fali Batugade, tanba ami-nia base ne'ebá, bainhira lorokraik, prontu para atu hakat fila fali ba Maliana. Ita hein ba 23, hasoru malu fali iha Atambua.